Namhlanje lusuku olukhulu iWomen's Day. Abazalwane benkonzo ngenkonzo eBizana eWard 18 kwilali yaseNyaka. Olusuku balibhiyozele ngokunikezela ngendlu kwikhaya lakwa Jeza. Ebelifudula lihlala kwindawo engafanelanga tu ukuhlala abantu. Abazalwane babone kufanelekile into yokuba mabafunele inxiwa. Basho babakhela indlu entshantsa. Umama uNtusi uphawule ngolu hlobo. Umoya bathandazi abanceda amakhaya abahluphekeleyo nabagulayo nabasweleyo siyabavakashela sibancedise kulo ndawo sibancedisa khona ukuthi basincedeke nalapha ekhaya sesafumanisa ukuthi umntwana akasakho umuntu usebenzayo akukho umuntu uhola imali yakhona umntwana omnye lo walintombazana ngoku ufumanise ukuthi akukho kwanda ukuhlala sabona masimathelene le mali zethu sekota sa-contributor nabazalwane benkonzo yakhe umntwana ba-contribute ngowakha indlu mahala njengoba sinikeza nje namhlanje nabazalwane ke aba. Ukanti ubongeka Jeza olilungu losapho uphelele ngawo emqaleni luvuyo. Ngasizwa ngintombazana exayekileyo engenakhaya. So apha ekusibisweni kwami ndadibana nabazali abathetha ilanguage enye nelanguage endiyithethayo ethetha ngoYesu oncedayo. So ngingenakhaya ndinjalo baye bandinceda banakhela ikhaya ngenxa konke eyayingihlupha kakhulu eyo yokuba ndingabinakhaya nangakufumani ukonwaba. So bandinceda ke banakhela ikhaya ngenxa yokuba baye bangabazali kum bandikhonza nabo. Ndibulela kakhulu ngoba nandifumana ulonwabo. Ukanti abazalwane bacele wonke umuntu angenelele ngaloo nto angayiphosa kusapho. Utata uNjomi uphawule wathi, silapha kweli khaya lakwa Jeza nezidingo ezifunekayo ngokukhawuleza, into ezinjengetanki sirhalela nento ezinjengeblanketi sakho blanket apha ekhaya. Siyasicela kakhulu izinto enjalo nombane, akho mbane apha kule ndlu, akukabikho mbane. Kumama ke sasibathandathu kwesibahlanu amantombazana amane nenkwenkwe eyi-1 kunabazukulu abaluthoba. Sasihlala endlini enye engu-1 room eyakhiwe ngudaka imane ibigxika isiwa kwakunethile iphinde ivuselelwe. So ngoku ke abazalwane baye banakhela u-2 room endihlala kuwo. amalungu ayi-14 ingaba akulungele na ukuhlala ku-2 room? Besisithi noba ikhona ke le ekhoyo abazalwane beyizamile ngohlobo abazame ngalo, kodwa umxhaso besingavuya kakhulu okokuba besinokuncediswa ngawo ukuze elikhaya noko libe likhaya noko elingazivela lamkelekile. Singabulela kakhulu. Sicela ke ukuthi akusingancedisa ukuphela kwale bhithi nje kubona ayikho enye itrash le ndibaboleke yona kwabona baba bakwazi ukulala. Nokuba umndeni ukuvuyela ukuba ube nenxiwa elitsha nomzi omtsha, kodwa bayarhalela ukukhuseleleka nokukhuselwa ngokuba omnye wosapho kubonakala ephazamisekile kuba wathi ngenye imini wabona sokukhona indoda eseyingene ezingubeni imphathela ubhoso. Ke wasinda kwi-rape, phantsi victim ye-rape kumze behlala kuwo. Noko besingacela ke into yokokuba kube khona i-security ekhona in terms of uba kuye kubiywe kungangenwa nje noba kungaphi, ngoba okwangoku usethafeni nje ongena noba kukweliphi na icala and sele e-traumatized njengoba wasinda ebhosweni lendoda eyangena kumze wayehlala kuwo, wayimvasele engena ezingubeni. Wasinceda ke uThixo ngoba ibhoso elo kusho ukuthi lalahleka kulo mfo, wayesenokwenza noba yintoni ukuze ka abone bakho ndlela imbangabasayenza lilahlekile ibhoso makavele abe lo mfo sele ebaleka. Kwaba kukusinda kwakhe ke usisi kweso sidlwengu sasele singenile endlini. That's why sithi sicela at least i-security okokuba umzilo ubiywe ngegama lenkosi yethu Kristu. Ndiyabulela kakhulu ke ukuthi impilo yethu izoqhubeka phambili uThixo esinceda nezinto
ezingeza ngoku sesikhona kulothu room ngingazamkela kakhulu uThixo ngomncedi. Ndinguxolani Bhabhazela kwawadi 18.